ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯈꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯀ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯀ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯉꯧꯒꯦ ꯁꯂꯥꯛꯁꯤꯃ ꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯈꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯈꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ Hello, sinausi ngasigi mathil di yamna hawu mathil ngaktene aina thawai tana thongjaba mathil ngaktene sijina kogi hawaijar gi de marugo thongbane agi punsigi haitare punsigi di nati aduga sirel jida han boina chadoini ngasigi je sina yongchaka yongchaka nusidaka ka hongobane aduga khamen bora ama leire thabi champut ama select khre yaure aduga nak je ya han ba moro te pome ado sigi mathil jingje ai ngasigi taste tawdri sina myam de injerake han boina aduga sina myam na hawi hawti habado comment da haibiramo Makano je khara hapake sigi hawaijar ge no thongu je khara hapake aduga yungchak marunga sinu sidaka hongjiga hapage aduga moro te pame pje si jo hapage khamen bora jo hapage asigi yen jam khonge mathang de aina si yen je ai tangkhai ma champut kani mai makok siga makhong ga kana masa ga kana ngawni aduga magi matong ga ka ne aina sa kang soi thong mathang ge aina video ga loina na I charak trawa yang mathang da je Han kise khom je sinau myam danger ke se Kung na hoji kung ulo nang mangani phalo da ni kung mo dai na sa nó sao nè rang nó hầu nè nó dễ hầu rang gì đem hầu
Mana sang ana tabda go han makhan thunga chab ju mahau mane si ju Usamos gimana, sí. Ini maruja pan kita tuna. Pan ni kan nale. Duma mau mana. Ini bukan dah. Pan ni hen bakal bukan dah. Pan apa jaga tu mana.
Ahora. ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯟ 5 ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯣꯏ ꯀꯣꯛꯑꯦ ꯂꯥꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯟ ꯇꯕ ꯀꯣꯏꯂꯔ ꯀꯦꯖꯤ 3 ꯇꯥꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯎꯠꯂꯛꯀꯦ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯀꯣꯏꯂꯔꯁꯨ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯇꯛꯈꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯅꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯂꯥꯁꯇ ꯃꯥꯎꯠꯋꯥꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯒ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯣꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯅ ꯉꯧꯔꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯦꯜ 2 ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ